Tinagan ti Ama, Anak, and the Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama, manakabalin amin, anamarso iti langit kendaga. Mamatak met ken Jesu Kristo, bugtong anak ken apo tayo. At imaot ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus na tayo ket netanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit kat situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa dyan nga may mangukum kadagiti biyagken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagikan biyag agnanayon. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumatipagariyam, matungpal kumatnaken mo, ti didagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napnong ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sigat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Isus. Gloria te Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Dagiti misteryon tayo panpanunutan, iso dagiti misteryo ti naladingit. Ket ti umuna, iso ti panagkarkararag na po Jesus, ken panagling at natidara, di minuyungan ti Getsemani. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumatipagaryam, matungpal kumatnaken mo, tuy dagakas sa dilangit. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Isus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Isus.
Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan met tibungot tiyan mo na po may Sus. Santa Maria, kay natin Diyos, kakaasi na kami managbat, itakin mo oras, ipapatay. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan met tibungot tiyan mo na po may Sus. Santa Maria, kay natin Diyos, kakaasi na kami managbat, itakin mo oras, ipapatay. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan met tibungot tiyan mo na po may Sus. Santa Maria, kay natin Diyos, kakaasi na kami managbat, itakin mo oras, ipapatay. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasinit mo nga na ikastami kita, minigaganayan nga awan. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti inferno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kasim. Ti may kadwa na ladigit ti misteryo, so ti panakasaplit-saplit na po Jesus, nga sirarakad itimunmun asingit. Amami, nadat sa dilangit, manidayaw mo matinagan mo, dumuteng mo matipagariam, magkupal mo matinakan mo, di dagakas. Itdem kadakam tal daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Isalak ang nakamket ta aming adakes. Ave Maria, napakatigrasya ni Apo Diyos at dagan ka. Sikat tinenggan satan sa ligiti amin na babae, tinenggan satan tibuhat tikyan. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napakatigrasya ni Apo Diyos at dagan ka. Sikat tinenggan satan sa ligiti amin na babae, tinenggan satan tibuhat tikyan. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napakatigrasya ni Apo Diyos at dagan ka. Sikat tinenggan satan sa ligiti amin na babae, tinenggan satan tibuhat tikyan. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napakatigrasya ni Apo Diyos at dagan ka. Sikat tinenggan satan sa ligiti amin na babae, tinenggan satan tibuhat tikyan. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos at daken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos at daken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos at daken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos at daken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos at daken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos at daken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kas tanto may tagnanayon nga awan tinggana,
O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong maamin akararwat sa dilangit, nang nangruna makasapul unay ti kaasin. Iti may katlo analadingit na misteryo, so ti panakabalangat na po Jesus tinatarumamis asisiit. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matumpal kumatnakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol. Itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, kanta Anak, iti Espiritu Santo. Kasi di po nga kastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kami apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Ti may kapat analadingit ti misteryo, isot ti panagbaklay na po Jesus ingat tagsa na krus nga agturong ti bantay Kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itden kanakantal daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan na kam katami nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon natin Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan, may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapod Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan, may tibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria Dama, kantanak, ante Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimakin maudi analadingit ti misteryo, dadi na dawel apan nakailan sakin ipapatay na po Jesus iti kayo a krus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng ko matipagariam, matumpal ko matnakem mo, didagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakis. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbahasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapod Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy ti infierno. Iturong mo amin ang kararwas sa dilangit ng nanguna ti makasapul ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikati kararagan mi, da kami anapagtalaw ng anak na Eva. Agpapakasi kami ken ka nga sumasaynet ngagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala ko makatalek mi, talya mo kadakam tamatang mananaasi, kat intun malpas dito po magtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, sa bendito abunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, nasamit o na Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon nato Diyos. Tapno may kari kami, kadigin karkari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, panakatay ken panagungar, tibugbugtong anak mo. Ingun udan na kami, kadigiti gunguna, ti agnanayon na panakaisalakan. Ipaay mo katwapo nga babaen ti panangpanpanunot mi, kadigiti misteryo tinasantuan po ng rosaryo, na Apo Virgen Santa Maria, tuladan mi ti linaonda, ket magunod mi ting karida, gapumatlang ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen.
Iruknoy daytoy bagi, puso na anaayat, dayawen di agresat. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agkamatalag tayo iti grasya, ti panulong ti Diyos, ti bendisyon na kada tayo. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo, nga naayat nga tumultulong, mangtartarabay kada tayo. Pagbabawyan tayo mat dagiti basbasol tayo, tapno addapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika ana ibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Sika kami. si tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Tignayan na kam kadapo, amang tungpal asiriregta iti pagayatam, tapno ad-ado ti maawat mi apan nulong taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Siyak ni Daniel, nakitak iti dayta arabii, agang angin iti napigsa, manipud iti amin asuli, ket kibkiburen na ti rabaw ti taaw. Manipud iti taaw, timuar ti upat anurungsot ng animal. Agduduma iti langa, kaslalyon ti umuna, ket adda payak na akasla agila. Idi buybuyaek na parot dagiti payak na. Kalpasan na ipangato iti rabaw iti daga, ket nagtakder akasla tao. Naikan iti panunot ti tao, kasla oso ti may kadwa nga animal. Agtaktakder kadagiti kamaudi asakan na, adda talo a paragpag akagkagaten na. Adda timek a nagapo ken kuana, sige, agpennek kang aglamot iti karne. Bayat iti pinangbuybuyak, ada sa baling animal a nakitak. Kasla leopardo ti langana, adda upat a payak iti bukot na, akasla payak ti tumatayab. Upat ti ulo na, kasla adda pan nakabalin na. Madamapay la abuybuyaek, idi makitak ti maikapat a narungsot nga animal. Nakabutbuteng, nakaalalyaw, ken nakapigpigsa. Nadakkel dagiti ngipen na alandok, a pinangkaremkem na, kadagiti tililiw na, sana inbadde-baddek ida. Saan akas kadagiti imununangan ni animal, adda sa nga pulo asara na. Idi buybuyaek dagiti sara na, nagtubo akella at timay sa abasit asara, iti nagbaet tanda. Pinarot na ti talo kadagiti sara asigud nga adda sadyay. Adda mata ti sara akasla mata ti tao, ket adda ngiwat na. Agparparamag ken agpalpalanggwad. Bayat iti pinagbaybuyak na isaad dagiti trono, ket nagtugaw ti maysa asibibiyag iti agnanayon, iti maysa kadagiti trono. Napudaw akasla niebe ti kawes na, umasping ti kadalusan adelana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na, ana isaad kadagiti dumardarang apilid.
Agay ayos nga apoy ti agapo iti trono. Rinibribo dagiti agserserbi ken kuana ket linaklakasa dagiti adda iti sangwanan na. Nang rugi ti panangukom ket naluktan dagiti libro. Bayat ti panagbuy-buyak nangeg ko pa iti panagparparamag ken panangipalpalangguad ti basit asara. Idikit kitaek napapatay ti maikapat nga animal ket naipurwak ti bangkay na iti apoy ket nadadael. Naikat ti panakabalin digiti nadaduma anurungsot nga animal ngem napalubusan dang agbiag iti baba a panawen. Iti ababa a tiyempo. Iti parmatak iti dayta arabii nakitak ti maysa a tao umas asideg ket linikmut dagiti ulep. Imasideg iti sibibiyag iti agnanayon ket naidatag ken kuana. Inawat na sadya iti panakabalin dayaw ken naaryan a panagturay. Tapno agserbi ken kuana dagiti tattao ti amin a nasyon puli ken pagsasao. Agnanayon to ti panakabalin na ket dinto agpatingga ti pagaryan na. Ti sao ti Apo. Idaydayaw yu ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo da kayo abambantay ken turturod. Kantaan yu iti pagdaydayaw ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo da kayo amin ng agtubo. Kantaan nyo iti panagdayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo adanaw ken karayan. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga ubog. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo ngayo ken parswat iti taaw. Kantaan nyo iti ipagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo atumatayab. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin abaka ken atap nga ayop. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig. Laglagipen nyo ti kayo ti igos. Laglagipen nyo ti kayo ti igos. Ti kayo nga igos ken dagiti amin akayo. Apaman a makita yo amang rugi nga agparang dagiti uggot da. Ammuyo ang nagbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makita yo ang mapasamak dagitoy, amwen nyo nga asidigan ti pagarian ti Diyos. Tandaanan nyo ang mapasamak to amin dagitoy, sakbay, amatay dagiti amin at tao, iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken daga, ngempulos adin dinto mapukaw dagiti saok. Ti ebanghelyo ti Apo. Pulos adin tumaupay dagiti saok. Dahito yung matinagpintas nga ibaga ni Apo Jesus. Kat dahito iti pagdidibat yan. Dagiti mayat nga makidibati. Nga datayo mga Katoliko, hantay agununit, hantay nga misyon ti makidibate.
Kaanya dayjay kunana, da kayo akatoliko, hangkay mat agbasbasa ti Biblia kunana. Kati no binigat nga makimisa ka dadto ini, inaurnos, Biblia nga inaldaw. First reading, Biblia. Second reading, Biblia. Salmo, Biblia. Inaldaw tayong agbasbasa. Kadagiti dadto magamin, Pera de los Buenos, basaan dati Biblia, they memorize the Bible, tapno laeng adda para debati. And we Catholic hanga kasjeti panursuro tayo. Yes, we can memorize the Bible. Adun ti may memorize tayo ng hantay nga priority data verse kada verse ayon niya na chapter kada verses. Taapaya later laeng hanga original ti Biblia data inornos dalaeng maan nga original. Mabalinti pa kasarakan na pintas no may kabisa tayo. Iso da di memorize for debate da tayo we practice what we read. We live, ikarkarigatan. Hantay nga maperfect nga ibiyag, ti kaharit na kanya tayo. Ibiyag tayo ti sao ti Diyos, haan nga pagtangtangsit, wala na ti pagkarkarit, tapno mangabak ka. Hanga dito ti laban. Kaslangay ti pa, nagkit-kita ko mano, kasto ti laban ka. Kasla ko madi high school tayo, kada college tayo, elementary. At dadagiti nakapokus ti grade, haan? Alay, agbasa da, gaputi grade, ag valedictorian, ag cum laude, or yung seminaryo, ano ti classmate mi nga, ala, at the Latin honors da, cum laude, summa cum laude, manya cum laude. Tibi ibagbaga na, ura yung pa nagbasa, study for life, not for grades. Tado na kita, ura kayo nga may mestramot, bias kayo man, pakagustuhan nyo ko, ay, nalaing da dyan, ubing ko, uwan, nalaing. Idi nag-grade war ka ni, di na mo amo agbyag. Idi nag-grade war ka, nga successful ti biyag na taapaya, ti pampanunutan na ka siyempre. O rekat no, nakapadin no, nangato dagit agrit ka no, daduma di grade ti pampanunutan da ka, di nanto mo amo ti agpakumbaba agserbin at adadya ka nga to, di pampanunutan na di na mo't ma-i-apply iti biyag na nagriga mo't, kasi mo't lang. Nagbasa ko mati elementary o high school ka, nangato ti un-honor ka da kwa. Ngamno na sinursuro ti pudpud no nga biyag, di na pa'y amo makilangan ti tattao, ayan na ngay, di binasam, di ibagbag, kasi ito yung mula ti Biblia. Ayan na ngay, di binasam, no awam pa'y mapagustuhan nga kaarubam. Ayan na ngay, di ingkabesa mga bersikulo kada chapter no, awam pa'y makari na ti ayat mo, gaputa pagtangtang si mo kada awan ti serbina, di hanga kas di ti panursuro tayo. So ano da kay nga makimismisa at nakigigpilan nyo ta Biblia yung nga yung kay kaskasabaan dagit agar Arcos ta Plaza ta kita nyo no di da kay suluken. Noon niya ginangag mo kala ko matatangal daw. Anya dito'y nakimisa kayo, nangag yun na ito'y. Noon niya adamay sang imukuok, ijibiyag mo kay karkarigata mo. Ti nalaing ti Biblia, iso ti makapakumbaba. Ti mangibibiyag ti Biblia, iso ti makaayat kada makapagpakumbaba. Ngam no di puso ko natangsit gaputi anyaman nga banag. Amo pay nga naibiyag. Kung mabalintay nga i-memorize ngam haan. Ay wong gayam la Thanksgiving ti Amerika tatta, happy Thanksgiving kadagiti amin nga followers tayo, gagayam tayo. All over the world, Hawaii, amin nga states, kadagiti dumdum nga gala happy Thanksgiving kada kayo amin. Kararagan da kayo. Kada ito'y sa uti Diyos. Kanya dito sa uti Diyos, ikarkarigatan. Haantay pa na perfect. Hanyo nga ibagaa nga, makimismisa akon, amok di Biblia, naisalakan akon. Hanga kas jeti pamati tayo, da tayo, iti inaldaw-aldaw nga struggle tayo, no tatta makasurvive tayo, nga addaan kinapakumbaba, addaan panagayat, addaan kinapudno, sabalin tuman nga istorya no bigatan, ikarkarigatan, inaldaw-aldaw nga struggle, inaldaw-aldaw nga ragsak nga agserserbi, inaldaw-aldaw nga mangipakpakita ti ayat kadagiti kakabsat, dayta ti nabiyag. Iso ako na da kayo ti si bibiyag asa uti Diyos. Datayo ti si bibiyag asa uti Diyos. Anya dayjay no maibiyag mo Diyos sa una, ni karkarigatam ti agbiag akas Kristiyano, ni karkarigatam nga manginspire iti kakabsat mo, si bibiyag ka asa uti Diyos. Tana ikamayot tayo nga rudkin Kristo, na iraman tayo nga rudkin Kristo, ti misyon ni Kristo, datayo ti mangit-itid. Ngam no, dagdag binasam ta Biblian ka, feeling mo ka, si kamot ti kalalainganan, haan nga kasjay.
Inalamon sinaklot mo, nagbasa ka tabalay mo ka, ti amumong ka nalihaan, adda formal nga pagbasaan. Adda mangi-explain nga nalaing nga mangisuro. Kala ko mati kung kunak nga ruden, hala, didiscuss da. Apino nangala ka ti libro ti engineerin, binasa mo, into nalpas mo nga binasan, engineera kaon. Nangala ka ti libro ti mestran, into nalpas mo, mestrakan, master teacher, doktor ka pa yan. Haan nga kasjay. Adda amang isuro ka dati kung adda formal nga pagbasaan. Kasjay ti kuana, kenti application na iso dayay in our daily life. Iti inaldaw-aldaw, struggle, awan maka-perfect. Hantay pa na perfect, ngam ikarkarigatan nga ibiyag. Agis struggle tayo nga mangibiyag. Ngam habang ibibiyag tayo, anya dagay ngamin, humility, ayat, pure service, na pudno nga panagserbi. No dagiti tattao ka, mariri-nada nga ayat king ka, maayayo da king ka, mabalinda nga, ibaga nga, sikat si nabiyag sa uti Diyos. Ngam no ti pala problema ka bersikulo, rebribulton to pala ang ti problema, tinto pala ko ang kadatan to pala agoy oyaw kinikabsa mo kaano ti pan nakaisalakan nga ruden. Ayan na ti pan nakaisalakan nga ruden. Ayan na nga ruden ti pan nakaisalakan na awampay mamati king kan gapo ti dagitamot ti pakarikotam ngam di awampay nakari namot ti ayat mo, awampay nakari namot ti pusom, awampay nakari namot ti pudpud no nga panagserbi. And we struggle, ikarigatan tayo. Kada tayo met nga dumdumngeg, da tayo nga makimismisa nga inaldaw, da tayo nga mangaawat ken Kristo. Struggle tayo, ikarkarigatan tayo nga ibiyag. I am the living word of God. Kunana kala ko nakakamayat tayo ken Kristo, di mission ni Kristo nga agserserbin, itultuloy tayo. Uray agkara itublak, uray agkara tinagtay ti basol, uray agkara ti temptation ka umay latakan niya tayo, ngam ti mission tayo, mangitultuloy ti mission ni Kristo. Anya daya agbalin nga nabiyag nga sa kadagiti kakabsat tayo. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, kendagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos ama aman nakabalin amin. Ti adaton kadagita imam, ket may paay, pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad ti sakripisyo, nga imbilin mo nga iroknoy mikan ka, aramidem kad, anatudyo kami kadagiti bilbilin mo, tapno makaayayo kam ken ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Diyos. Ta idinto asaan mo amasapol ti panagdayaw mi, no pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi, ngem agpaay da pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantan o ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada, Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin a parswa, ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan.
Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panagilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataempaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysahan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket mairanod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmat kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya.
At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa magikat, kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararuat. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tada kami anakiranod kadagiti na Diyosan a sakramentom, pulos adi kam to mailisi ken kagapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken kay titimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Into no bigat Apo, umay kay tulat taag Santo Rosario, masapa kami to nga mapan iji abra para itire ton bigat di niya Biyernes tata para ti recollection dagijay lay ministers da iraman nyo ti intensyon nyo Apo ta sapay kumata na bunga da ito nga recollection para kadakwada ti Apo at dakuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.